Witam pięknie. Posłuchajcie roztomili o Matce Ziemi, co się na nią prawiło Marzanna. Jak macie radzi, to moi dżistani, to mi dajcie palec do wyrchu, a subskrybujcie mój kanał, bydym rod. Dzięka piękne. Sierpień to jest miesiąc, w którym się świętuje koniec żniw. W ludowej kulturze się na to prawi dożynki, lebo czas wieńców. Jednak odycki, jak widzimy w kalendarzu cosik na czerwono, to się trzeba podziwać spadki do naszej słowiańskiej historii. Bo każde kościelne święto było kiedyś świętem Słowian, a Słowianami są my. Tuż 1000 roków temu Słowianie dziękowali Matce Ziemi Marzannie, na kierom bai w Rusach się prawiło mokosz. Po dziedzinach się dziękowało za to, że łobilo je godnie, a że będzie godnie chleba na stołach po chałupach. Dzisiaj się święci wieńce, kiere się robi gor z pszenicy, a z ryżu. Ale kiejsi hańdowni, te wieńce się robiło ze zielin, bo w sierpniu one umierały, a więdły. Tuż się ich suszyło, a wieszało pod bontramem, co by się ludzie przez cały rok mogli liczyć na roztomajte nimoce. Bo przeca cetli kiesi nie było. Wierzyło się, że Marzanna, kierom na jor się utopiło, a spoliło we wodzie, teraz schodzi na ziemię, a dowo ludziom wszystko najlepsze. Co mo? We wieńcu by miały być zieliny, a obili, kiere ludzie chcieli, co by obrodziło na rok. Baj jak latoś było mało pszenicy, a kupa jęczmienio, to pszeniczki we wieńcu musiało być godnie, takowa była magia. Ta Marzanna była fez płatno u Poloków, Czechów, a u Słowoków. To była tako Matka Ziemia. W pieśniczkach, co się ich śpiewało, gor na Śląsku, Marzanna była boginią żywota, a śmierci. Na głowie miała dycki wieniec, a była obleczona jak młoducha. Cało na biało, na karku miała paciorki, zesieczone obili, jabłko, a złoty klucz, co nim otwiera bramę do inkszych światów, a dali do jesieni, zimy, a jora. Ponikierzy prawią, że bai Marysia albo Kasia z pieśniczek, a z pogodek to są takie małe Marzanny. Jak potem przyszli katolicy, to bai w Gnieźnie Marcin Bielski w 1551 roku napisał, że Marsa mianował Marża, tuż potem po naszemu Marże, lebo Marzannę topili we wodzie. A potem, gdzie powstał kult Matki Boskiej Dzielnej. Te wszystkie obryczki, co Słowianie noszą, wszystkie wieńce, a pieśniczki są ze starożytnej tradycji słowiańskiej, które nam dali nasi hańdowni praojcowie. Gazdowie a gaździnki będą przy dożynkach dziękować Pombuczkowi za to, że godnie zorek latoś się pokulało do kombajnów. Jak w kościołach dożynkowy wieniec będziecie nieść przed ołtarz, to se wspomnijcie na Marzannę, bo ona tukaj była na długo przed tym, jako Maryja, przed kierą klęko terazy kupa słowiańskiego ludu. Pamiętajcie, że zieliny trzeba terazy targać, a suszyć, co by wam cały rok służyły. Każde zorko, kiedy do miecha spadnie, utargał pumbuczek, bo przeca bez niego nie ma nic. A Marzanna, a Maryja, ja sobie myślę, że mu pomagają, jedna przy żniwach, a druga przy zielinach. Podle tego, jako se każdy wierzy.